ما عندناش les moyens تاع فرنسا ولا تاع الالمان ولا تاع الامريكان pour subir des attentats terroristes. On n'a pas ces moyens-là في الجزائر. اللي فينا يكفينا، اللي فينا يكفينا. On n'a pas. Et le point le plus important, c'est quand la ministre de la Défense de France تقول لك on va se concerter avec les alliés. Donc là, c'est une intervention, si vous voulez, qui peut être conjointe. Cette fois-ci, contre le Mali, il y a un vrai coup de pied dans la fourmilière. Qui dit Mali dit le Niger. في بعضها. C'est le même axe, c'est les mêmes tribus, c'est les mêmes problématiques. C'est le même terrorisme درك اللي ولا institutionnalisé. ما تنساوش حاجه، le pouvoir au Mali négocie aussi avec les intégristes, avec les terroristes. Et de l'autre côté, il veut ramener le groupe Wagner, des éradicateurs en quelque sorte. Mais حنا oui, حنا bon. حنا si vous voulez, حنا on avertit. Parce que الشعب, il a le droit de savoir ce qui se passe autour de notre cher pays. الشعب عنده الحق يعرف، الجيش عنده الحق يعرف. Parce que je sais que من grade lieutenant-colonel وهبط, vous n'êtes pas au courant, et surtout ceux qui sont dans le technique, mais vous devez savoir ce qui se passe لتحت, parce que un jour ou l'autre, c'est vous qui allez faire face à ça. البقوق اللي الفوق, ils ont les renseignements nécessaires, mais bien sûr, ils sont incapables, incompétents. Voilà, ils savent que jouer au chef. الهواية تاعهم les mutations، muter هذا، نحي هذا، مد هذا la promotion، هذا بعثو stage للخارج، هذا بعثو poste، هذا نحيه. On reviendra vers un quatrième point très important concernant uniquement l'armée nationale populaire. Voilà, sur ces points, si vous avez quelque chose à dire, Monsieur le Président, ولا حسين إلا كان le micro تاعو، ولا فريد, et je passe au quatrième point. Bon, نهضروها بالجزائريه. Je réponds à هانا هانا، اقعد معايا parce que مادام انت قلت كلمة coalition مع نيجيريا لازم نوضح امر باش ما يفهمونيش غلط. هانا هانا، on a des généraux capables, mais ils sont où? يخدموا مساكن. Ils font quoi en ce moment? Leur travail, madame. Pourquoi ils ne sortent pas de leur silence? Madame, c'est une armée. C'est une armée. Pourquoi الناس بكل vous demandez que l'armée désobéisse aux règles de l'armée? Elle ne deviendra plus une armée. L'armée ne doit pas désobéir ou se déstructurer. Jamais, parce que ça ne sera jamais la solution. Maintenant, ce n'est pas une coalition avec le Nigeria Didine. Je parle d'étroite collaboration entre services spéciaux et services de sécurité entre le Nigeria et l'Algérie. Maintenant, si vous voulez, si on me pose la question il y a un an, d'accord? Si on me pose la question, قال par exemple, خلينا من البقوق شنقريحه هاد الكلاب هادو اللي في الحكم. Disons que حنا في الوضعية هذه. Nous sommes dans cette situation. واش ندير؟ Le peuple est contre, l'armée تاعنا intervient. D'accord. Mais les services secrets, ils sont déjà là-bas. C'est pas grave. مليحة. Si on me pose la question, نقول لهم c'est simple. Je vais faire démissionner une centaine d'officiers supérieurs, les meilleurs de l'armée. Je vais les placer à la tête de sociétés de sécurité privées algériennes. Ces mêmes sociétés vont avoir des accords avec les pays et gouvernants du Sahel. Et je fais intervenir تعرفوا اسمهم فاغنر، تاعنا نلقاو لهم اسم وايت ووتر، contraire تاع بلاك ووتر، ولا نسميهم groupe العنقاء، pourquoi pas. ما تضحكش ديدين، façon de parler، على بالي تحب الشعبي، على هذه قلتها لك. Façon de parler, c'est qu'il y a différents moyens d'intervenir. حنا تاني on peut créer nos propres sociétés privées armées, on mettra des officiers à la tête, et ben ils iront en Afrique et on aura des accords avec les États هادو et on va créer des partenaires. Voilà. Sabrina قالت White Panthers, why not? مليحة. فهمت ديدين؟ Le sujet n'est pas de une coalition, pas du tout. C'est des accords entre services étroits pour que l'information circule. Parce que le Nigeria, à partir de la ligne du Nigeria et la ligne de l'Algérie, Toute l'information et le terrorisme, il est à l'intérieur de ce parallèle. Bien sûr, le Mali risque d'être coupé en deux, ça c'est sûr. Voilà, à l'intérieur de parallèle. Il est prêt à être coupé en deux, le Mali. Il est prêt, il est prêt. C'est une zone prête à être coupée en deux. Tout à fait. C'est comme l'Éthiopie et l'Érythrée. Ils peuvent en créer deux États s'il le faut. ايه، هذيك علاش هذيك l'Éthiopie. Ils peuvent créer 45 اكثر من الامريكان، 108 États. Ah, c'est ça. Parce que كل واحد لابس قندوره تما عنده دوله في راسو. الا كان نديو المثال نتاع مهندس معماري، تاع un architecte, si l'architecte s'amuse à expliquer tous les points تاع le plan تاعو le client تاعو, je crois qu'il finira jamais le projet. Voilà, ça se passe comme ça. Sur les dernières interventions de Boukrouh Al Jazair, Free Bird. Je ne commente pas le. Je ne commente plus les commentaires, les interventions تاع حاجة اسمها بكروح وطابو بوشاشي. الا كان ما فهمتوش، كان نحن نبقى عقابهم هاد الناس. يا ولدي déclarer واش بغا، واش قاعد déclarer. كاع كلاو في المرميطه، كاع خدامين في المرميطه، كاع يعاموا في la piscine تاع الوسخ وتاع الخماج وتاع la corruption وتاع الذل وتاع الاهانه. Voilà, donc je ne commente pas، ما يهمونيش كاع. الناس حاطينهم نتوما des personnalités politiques، انا عندي c'est des médiocrités politiques. D'ailleurs, il faut prendre un laps de temps, dire c'est des médiocrités, prendre son temps et rajouter le mot politique باش ما نوسخوش le mot politique. Voilà, donc je passe directement au quatrième point. Quatrième point, جماعة, il est douloureux, يوجع. Mais il faut en parler. دركا نسمعوا في ناس يهضروا، جنرال داوه الحبس، كولونيل داوه الحبس، والجنرال هذاك عيطولو، وهذاك حكموه، وهذاك تحت التحقيق. ما طرحتوش على نفوسكم سؤال؟ هاو كاين عسكري متابع من طرف القضاء العسكري ولا في التحقيقات. D'abord الصحافة ما عندهاش على واش تكون عندها العلم، عندها المعلومة هذه ما عندهاش على واه، لأنه هذه قضية داخلية للجيش الوطني الشعبي. هذه الأولى تخص الجيش الوطني الشعبي، على هذه عندنا وصلنا القضاء العسكري. Bon، من بعد سي علي je vous rappelle، من بعد نجيو لحاجة، هاد المؤسسة تاع الجيش الوطني الشعبي l'ANP، réellement l'ANP يقاجيو فيها ناس جزائريين ما على بالهمش بلي الجزائر راهي تحت الاستعمار، ويتخرجوا من مدارس، كانت مدارس صف ضباط ام مدارس ضباط، مدارس عسكريه، مدارس عليا، يمارسوا المهام نتاعهم. تكلحوا بكري، d'abord تكلحوا وقت بومدين، c'est que les écoles كانوا يدخلوا ولاد الشعب، ديت الباك ادخل تكاجي كاجي، ولات لهم شريحه كبيره في الجيش الوطني الشعبي صح من ولاد الشعب، donc ما فيهمش ثقه. ماشي كيما بعض جيراننا لازمك تكون من حاشيه السلطان ومن العائلات اللي خدموا عند السلطان وخدموا على السلطان باش تقدر تدخل للكليه الحربيه تاعهم، l'école de guerre تاعهم. ولا bon، هضري مع العسكر باش يفهموني يابا.